Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento, hateten, ezisténsia imprensa Grupu Média Nasionál hanesan virtude ida hodi bele preenxe nesesidade país liuhusi divulgasaun informasaun ba públiku. Dom Basílio do Nascimento hatete lia hirak ne'e, wainhira partisipa iha programa ne'ebé realiza iha estúdiu GMN Bebora, Dili. Amu Bispu hateten, ezisténsia média privadu hanesan GMN bele ona hatán ba nesesidade públiku hodi bele asesu ba informasaun através de televizaun, rádiu, jornál no online. Parabéns ba Joy, tanba iha inisiativa di'ak ida-ne'e, hodi mai preenxe, ita bele dehan kuak ida ke falta hela iha komunikasaun, i Joy nia esforsu, taka hatán iha buat dimensaun tolu dala ida, televizaun, rádiu i jornál, ha'u la hatene despeza hira. Vantajen ba ema ne'ebé moris ikus ne'e, liuliu ba organizasaun sira hanesan ne'e ne'e, virtude ida maka ne'e, haree buat ne'ebé falta iha hirak seluk, i haree ba nesesidade país ida nian, i organiza an atu haver se ho buat ne'ebé foun ne'e bele fó resposta ba situasaun hirak ne'ebé ke identifika tiha ona. Ne'e duni ha'u hanoin katak ho haree sasán husi matan ida-ne'e ne'e, ha'u hanoin katak GMN organiza an atu hatán, pelumenus iha kontestu ida-ne'e ne'e, hatán ba buat mundu komunikasaun nian ne'e, hatán ho tentativa atu sai kompletu tebetebes. A nivel de vídeo, a nivel de rádiu, a nivel de jornál. Grupu Média Nasionál nu'udar organizasaun imprensa independente ida ne'ebé eziste iha tinan 2004, hahú ho Jornál Nasionál Semanáriu, Jornál Nasionál Diáriu iha tinan 2005, no televizaun, rádiu no online, estabelese iha loron 16 fulan Juñu, tinan 2017. GMN eziste atu sai fonte informasaun ne'ebé atuál, kredivel no imparsiál. Argentina Cardoso, Aniceto Leite, GMN.